Aga nüüd läheme edasi väga põneva teemaga ja meile tuleb rääkima Birgi Laurents Pelgulinna gümnaasiumist. Ja ta räägib sellisel teemal nagu tehnoloogialane võidurelvastumine hariduses. Tere hommikust siis minu poolt ka kõigile robootikule, innovaatikutele ja progejatele tänase toreda päeva puhul. Ja tõesti, kellega me üldse võitleme? Iseendaga, kolleegidega teistest koolidest, välismaaga, vanematega. Et vaatame, kas me esituse lõpuks siis saame sellele mingisuguse mõtte, kas meil on üldse vaja võidelda. Et ühelt poolt mul on tunne, et ma olen liiga vana, kui ma olen oma õpilastega, et ma saan rääkida juba lugusid oma minevikust. Ja teiselt poolt ma tunnen, et ma olen liiga noor, sest et minu teekond IT-maailmast on alanud kuskil poole pealt ja mul puudub see info, mis on toimunud siis 60-tades kuni 90-tade aastani Eestis. Et seda lugu ma kahjuks just ei oska. Aga minu enda jugu algas siis 90-tel aastatel. Minu esimene arvuti oli Juku. See sama, mis te näete siis pildi peal. Ja kui ma nüüd ei eksi, siis selle arvuti aju peaks olema siis selle klaviatuuri sees. Aga te teate, kui arvuti närvi ajab, mida siis tekstakse tavaliselt, on siis klaviatuur. Nii et selline põnev arvuti. Ja jukut me hakkasime kasutama, kui me olime umbes 11-aastased. Olin ma siis praegu anda Õismo Humanitaar gümnaasium. Ja ühel hetkel siis tekkis meie klassi kuskil 15 arvutit. Ja kool otsustas, et gümnaasium õpilased võiksid tegelikult tegeleda arvutitega. Et nooremad ei kõlba, nagu et ei saa aru eriti asjast. Aga meie vanemad olid siis seda veendunud, et ka väiksemad lapsed võiksid tegeleda asjaga ja võitlesid välja, et siis ka kolmas klass saab tegeleda arvutitunniga. No me seal ikka mängisime ja siis tegime pahandust ka, seal keegi oli kuskil mingi teise arvutiga siis kuskil netis käinud õpetajale suure arve teinud ja siis vaatasime biorütme, arvutasime välja ja siis õpetaja üritas meid õpetada ka loomulikult. Ütles kolmnurka lasta meil teha. Päris õude, muud kui programmeerisid seal mingid asju, mille mitte midagi aru ei saanud. Et siis ei olnud siukas matrixi pilti ees, et panen koodi ja siis kohe tunnen, et võt siuke asi tekib. Aga põnev oli. Ja loomulikult igaüks tahtis koju arvutit endale saada. Ja enamis tegelikult saidki kuskil Rootsi humanitaarabiga. 2000. aastatel jõudsin arvuti juurde tagasi rohkem, et enne olin lihtsalt kasutaja, siis ma sattusin koolitööle. Ja siis tulid uued probleemid. Väljakutseks oli siis see, et Pelgulinna gümnaasiumis oli 15 arvutit jälle, arvutiklassis, internet oli ühes kohas, hästi aeglane ja no, direktor vist oli ka mingi internet, aga ülejäänutel kellegi midagi ei olnud. Arvutiklass oli kolmandal korrusel ja mitte ükski õpetaja sinna ei tulnud. Et räägiti, et liiga kaugel on ja mõtlesime, et võiks lifti siis panna, et oleks nagu kergem tulla, aga ega nad ka väga ei tahtnud tulla. Aga sealt hakkas koolijuhil see mõte, et mis mõttes, et ainult arvutiklassis on internet ja arvutid, et paneme ikka mõjale ka ja vaikselt siis laienesime. No tänaseks on siis 150 arvutit ja pluss veel tahvelarvutid ja kõik muud asjad olemas. Pluss veel olema avatud siis õpilastele ka, et nemad siis oma tehnikakooli tooks. No vahepeal siis oligi 2005, Voltes klassides oli arvuti, arvuti oli õpetajale. Siinä lapsi ei tahetud väga digilasta, äkki teevad mingit pahandust. Ja projektorid väga paljutus kastades ei olnud. Et projektorid oleme saanud siis oma maija ütleme, viimase kolme aasta jooksul, nii et on, praegu on vist 99% katvust ja saab ka mõnda laenutada. 2010-2012 hakkasime rääkima tunne rohkem wifi'st koolis, et me teame, et meil ei ole endal raha nii palju tehnika ostmiseks, kui meil oleks vaja, et minna üks ühele arvutiga või siis tahvlitega õppele üle. Ja siis me mõtlesime, et kui me wifi paneme kooli ülesse, mis tähendab, et iga üks saab ühenduda millal iganes, siis lapsed võivad ju oma tehnika kaasa tuua ja siis saame ikkagi midagi aetud. Ehk siis 2013 edasi ongi tulnud, et osad koolid, kes siis avavad oma maja,
ja osad koolid, kes ütlevad, et wifi on ainult õpetajale. Et kuna ma käin hästi palju koolitamas, siis on hästi palju erinevat suhtumist. Aga see on see sama asi, kuidas me üritame aega tagasi keerata minna paperpäevikule. See aeg on läinud. Parem on juba kaasa minna, parem on juba selgeks teha. Ja võib-olla siis tulekski mõelda, et kui te koolitehnika ostate, siis äkki ostate selle õpetajatele kasutamiseks. Meil on näiteks raamatukogus 4 tahvelarvutid laenuks ja õpetajad laenutavad ja õpivad, sest et ega tema ei pea seda endale ostma, kui ta alguse tunneb, et ei ole vajadust. Aga need, kes on mul koolituse läbinud ja kes on laenutanud, on endale jõulukingiks siis mehelt või lastelt siis selle tahvelarvuti ikkagi hankinud. Aga jah, et Jukust, kus siis all mängivad siis lapsed meil ühte mängu, kus meil siis oli tahvelarvutite demokoolis. Et lapseni jõuad ikka läbi siukse lõpusa ja mängu, et kui me hakkaksime rääkima talle kohe kolmnurga programmeerimisest, siis ma arvan, ta ütleks, et ma lähen parem sinna tööõpetuse tundi ja teen noaga midagi huvitavat endale. Aga loomulikult raha on oluline ja kus me siis selle raha võiksime saada, et räägime siis, et põhiteoore üle, et igal koolil on siis mingi omanik olemas, on see siis riik või on see kohalik omavalitsus ja enamasti, mida nemad siis ametnikud siis mured tunnevad, et teil oleks internet majas, siis kui teil pole internetist, ei saa heist täita ja noh, seaduse järgi on siis ühes kohas peaks olema selline asi. Õnneks sealt me oleme ammu üle astunud, et igas koolis on mingisugune ringi alge vähemalt olemas. Ehk siis on arvutid, e-kooli siis suudetakse maksta, on olemas siis inimene võib-olla, kes teil asju üle vaatab ja kus kõvaketas või toiteplokk katki läheb, siis suudetakse ka nagu ära vahetada. Ja heal juhul on siis suuremates kohtades jõutud siis rendihangeteni, teised siis ostavad asju ja Eesti tootab siis praegu ees küsimus, et kas siis minna tasulise tarkvara või siis tasuta tarkvara juurde ja see on ka selline asi, mille otsustamine on hästi palju mõjutanud, et mis me nüüd tegema hakkame. Et kui minna vabavara peale, siis tulevad ühed probleemid ja ühed väljakutsed ja võimalused. Kui jätkata Windowsiga, siis võtab see ühe suure ampsu meilt eelarvestena, et me ei saa siis jälle uut tehnikat juurde osta. Riigikoha pealt ma olen ise tunnetan, et olümpiaade korraldatakse ja Itsal on igasuguseid koolitusi ja projekte ja vahendatakse EU-raha ja saadetakse õpetajad koolitama ja aga noh, keegi taha nagu eriti raha anda, et mul on hea meel, et Hitsa siis jälle robotitele natuke annab, aga mul on tunne, et selliste oma kooli ja kovvi rahadega jääb natuke ikkagi väheks. Sest kui meil on eesmärgiks pandud, et iga õpetaja kasutab, iga laps kasutab, aga kui meil on koolis ongi see 200 arvutit, siis me tegelikult ei taga seda, et igaüks kasutab. Kasutab see, kes julgeb arvuti klassi tulla, aga kõiki ju ei vea ketti pidi sinna. Loomulikult mõned on avastanud ka kultuurkapitali ja sartmängu nõukogud kiki projektid, aga ega nemad ei taha ka teile tehnika jaoks raha juuriti anda. Te tahab ikka sisulise tegevuse jaoks ja reisida võite saada ja siukse asju saate. Et see on hästi natuke naljakas, et akadeemilises maailmas kui ülikoolis, et kui palka tahad, siis ei saa, aga kui sa tahad reisima minna, siis lase minna. Et no. Ju siis on praegu sellised ajad. Ärivaldkond on ka tagasi taha tulnud. Et räägitakse, et meil on vaja inimesi, kes oleksid insenerid. Antakse siis erinevalt läbi erinevate projektide siis robootikale, teadusele, e-ohutusele, nutiõppele ja programmeerimisele raha. Ja siis, kui sa ütled, et sa oled humanitaarvaldkonnast või kunstivaldkonnast, siis vaadatakse, et noh, ei tea, et need võiksid nagu ise siis nagu kõige hakkama saada. Aga trikk ongi see, et kui sa oled kunsti- või humanitaarvaldkonnast ja siis sa mõtled mingisuguse IT-projekti sinna juurde, siis on vaimustuses. Et see on midagi põnevat nende jaoks. Eks siis ma näen just selliste pehmete valdkondade võimalust, kui nad avaksid ennast tehnoloogiale, siis saaks hästi palju asju ära teha. Et ei ole ainult see, et matemaatika on see koht, kuhu siis raha suunatakse. Siis mis veel huvitavat toimub? Inimesed koolis ja alati tekib küsimus, et kes siis keda juhib. Et kas juht üldse juhib või tal on illusioon, et ta juhib. Siin on mitmeid pilte, mis siis näitavad erinevaid juhtimistiile. Et on juhte, kus siis juht ütleb, et ta ei tea. Tal ei ole raha, aga ta ei oska lahendada meie probleeme. Ja siis ta kehitabki õlgu. Aga kuna ta nagu ei sega piisavalt, siis ta on toredasti oma koha peal aastaid edasi. Koolijuhti ju meil väga kangutud enam ära ei saa. Aga terve kool on sedasi, et me ei tea. Et nagu teeks, aga
aga mis ma siis teen ja kas üldse vaja on ja sellised asjad. Siis on sellised juhid, kes dikteerivad ja siis kui juht ütleb, et nüüd peab olema IT ja igaühel on olemas, siis kõik teevad, olenemata kas vaja on. Et peaasi, et ei satuks kuhugi paha meele alla. Ja vahel täitsa aitab, et isegi sunniviisilt tehes võib-olla teeme natukene aeratus ka juurde ikkagi kuidagi, harjutame enne peeglias, et ei oleks nagu nutu võre suur, kui kassi lähme. Ja asjad hakkavad liikuma. Aga tihti on ka niimoodi, et juht võib seal dikteerida, aga lihtsalt alluvad lähevad teise toa otsa ja ikka teevad seda, mida tahavad, sest juht ja tundi ei jõua tulla. Ja teda on ainult üks ja siis ta jõuab ühe tunni olla päevas või päeva jooksul 8 tundis eri klassides. Ja tegelikult ta ei tea, mis seal toimub. Ja kui ta tuleb, siis meil on näidistundi ette valmistatud, mida me siis näitame talle, kui tubli me oleme. Need võib ka nii juhtuda. Siis see pilt, kus on quiet ja plah, on siis see, kus juht räägib igast asju, aga kedagi ei huvita. Et ei ole siis autoriteeti. Ja siis ta ei saa ennast kuidagi ära räägitud, siis ta hakkab riidlema kõigiga, aga kedagi ei huvita, sest et ta on selline koer, kes ei ammusta kunagi. Ja ideaal võiks siis olla see, kus kõik räägivad ja kõik tahavad siis midagi teha, on siis see allnurgas. Aga mul on tunne, et enamik Eestis üksi innovaatilisi koole on pigem sellised, et üks paneb ees minema ja teised siis vaatavad ise, kas saavad järgi või ei saa. Ja mul on tunne, et minu koolis on ka nii. Mulle on ka boss ütlenud, et sa paned oma koera rakendiga minema ja siis, no kus me siis saame, oleme seal kuskil, rippume seal taga, et tõmba natuke tagasi. Ja siin olen mina jälle kurb, et mis mõttes, et mulle ei lasta teha. Et siis ma lähen teistes koolides, lähen käin õpetan teisi ja siis vaatan, et juba äge on igal pool. Aga kui jälle tagasi tuleb vaatada, et oma õpetajad on ka hästi armsad, et ma loodan, et me jõuame kunagi sinna allanurka, kus me siis õpime ja motiveerime ja juhime juba oma ainetunni tasemel. Mitte ei oota juhilt juhtimist, vaid me ütleme ise, mis see on ja me räägime konsensusega teistega läbi. No mida hakkas sinna pole liigume, meil on õppetoolid, kus siis õppetooli juhid peavad oma veel rääkima ja keegi pole kellegest kõrgem. Ja siis on seda rääkimist päris palju, sest et inimestel on ju erinevad arvamused. Aga mis juhtimine teil on? No seda oskate kindlasti ise mõelda ja ette kujutada või mida te näinud olete. Kooli õppekava on meil siis, meil, aga teil ka samaloomulikult, on võimalik siis teha ainete ülesed projekte, rahvusvahelise projekte, mõned koolid teevad ainekesed, informaatikat. No meil on selline asi, et me teeme siis hästi palju asju informaatika tunnis, meil on igasugused valikained ja need valikained on ka põhikoolis. Robotikaga alustame siis juba esimesest klassist. Ja mitte niimoodi, et meil on robotika kogu aeg ja meil on kogu aeg mobiili äppi tegemine ja arvutigraafika ja kõik seda asjad. Ei, ta on seal tunni sees. Et näiteks tuleb külaline, siis näitame ühte asja, siis teine tund vaatame, et meil on vaja seda asja teha, siis on meil mingi suune loovtööd, siis on vaja seda asja teha. Me oleme paindlikult vastavalt sellele, kuidas me saame kooli toetada. Ja loomulikult ei ole mina see, kes kõike siin möllab ja teeb. Meil on väga fantastilised õpetajad. Üks on seal nurgas, on Tiina Nõges, üks on meil praegu koolis valves, on Petri Asberg. Ja samamoodi mul on tunne, et nad on hakkanud tulema siin ettepoole meiega jooksma. Et ütlevad ka, et me ei tahaks niimoodi teha ja räägivad oma asjadest. Eks siis koolijuhina, kui mõni kuulab, IKT-l peab olema mingi koht teie õppekavas ka. Ta peab olema teie arengukavas, sest kui me seda kuugi sisse ei kirjuta, siis tegelikult saab tahvli ja kriidiga tänapäeval väga edukalt asjad ära aetud, ilma, et ma peaksin üldse arvuti lahti tegema. Sest et kui kontrolli pole, tulemusi vaadatakse riigieksamitega, ma ei tea, kui mul on head tulemused, kas mul ongi tehnikat vaja? Isenest õige küsimus. Kui tehnika teid segab, siis kindlasti ei tasuks võtta. Aga need lapsed on meil kõik teissugused, nemad ei suuda selle tahvli kriidiga. Ja siis tuleks nagu õpetajal ennast natuke avada. Siis on kaks pilti ka, et on siis kass ja koer, kes on sõbrad, usutavad üksteist ja tahavad nagu koos midagi teha. Ja siis on koer ja kass, kes siis kaklevad oma vahel. Siis on jälle küsimus, et kuidas me seda asja teeme. Kas me teeme seda koos, kas me teeme seda ühes meeles
või kui keegi teeb midagi, siis me hakkame teda tagasi tõmbama. Ütleme, et tegelikult ta ei teegi midagi ja see, mis ta teeb, on jama. Et seda tasub peale mõelda. Ja tihti ongi niimoodi, et hästi paljud innovaatsed õpetajad ei teagi, et nad teie koolis on. Ja siis nad teevad väljaspool kooli juba palju asju, aga oma koolis tee midagi. Saa lihtsalt teha, sest et jumala ees, kui ta midagi teeb, saab veel paremat palka ka, siis öeldakse, et teiste kolleegide just tapetakse ära, kohvile ei võeta ja noh, lille ei tooda sünnipäeva puhul ja igast asju võib juhtuda. Et tegelikult see oma innovaatiline väärtus võib ühel hetkel ju nii majast ära minna. Ja siis me alles mõtleme, et oh, olid, et sa tore inimene. Aga miks siis tegelikult ma siia sattusin, on siis see, et sellest septembris kuni jaanuarini on siis käidud selliselt maalt meil külalised, Jaapan, Tavaan, Türgi, Ameerikas mustad mehed ja naised, Islandilt, Kesk-Euroopa, Soomest väga mitu korda. Ja muudkui tulevad kaamera peos ja räägi nüüd, mis sa teed, kuidas sa teed. Et noh, Ave Laurings on ka süüdi, rääkisin kõigile, et esimene klassil igas Eesti koolis on robotika. Noh, me siis kuulasime ka, et toh, et meil igas klassis nagu ei ole ja esimes klassis ka nagu ei tee, aga ka BBC-d ei huvita. Temale lubati esimes klassi, noh, see tuleb teha. Olime Irmul küll, et äkki nad ei saa aru. Aga siis tuli välja, et anna aga robot pihku ja ütle, et hakka nüüd tegema ja siis noh, räägi ka, mis sa umbes tegid. Et vaatame, mis välja tuleb. Ja tuligi välja. Lapsed ei vaja üldse juhendamist. Annad ainult eesmärgi ja ütled, et kui mina ka ei tea, kuidas see robot siin käima võib, aga sa kindlasti vaatasin üks raamat on, et minu uuri natuke. Ja muud kui panevadki käima. Ja tihti juhtub niimoodi, et sa lepid ühe klassiga kokku, et tule nüüd arvutisse, et sina oskad robotikat näidata, aga siis see klass on samal päeval kugi mujale veetud, kuskil ekskursioonile. Ja siis lähed maja peale, vaatad, et ah, sul on mingi tund, ah, ma võtan sinu lapsed ära. Ja jälle, meil on lapsed arvuti tunnis, kes pole eluses arvutit kasutanud meil koolis, ja muud kui möllavad. Ja osa vahepeal möllavad nad paperil nende asjadega, sest ma ei usu, et kõik asja peab arvutis tegema. Et mõnda asja peab ikkagi mõtlema ja läbi joonistama. Ja siis on meil tahvelarvutid. Ja siis seal all ongi, et tulid meil Ameerikast 30 tumedaalist magistranti küberohutuse valdkonnast ja astusid sisse ja meie ütleme, et mis mina seal räägin siis. See on lastele, et nüüd on niiuke lugu, et olete neljas külgas ja olete aastaga ingliskeelt õppinud ja ma arvan, et on küll piisav. Et olete paar tundi siin nagu kodugeimlaamiga programmeerinud ja natuke robotikat teinud, et ma arvan, et olete valmis teistele oma kogemusi jagama. Ja lastele ei tekinud mingit tõrget selles mõttes, et kui õpeta ütles, et nii peab, siis no nii peab. Ja kutsusidki iga üks, valis endale kaks täiskasvanud välja, kutsus kõrvale, pani istuma ja hakkas rääkima. Oluline oli siis öelda, et iirt ära ise kätte võtta, et seda asi õppi, kus iir sinu käes on. No ja siis õppisidki. 15 minutiga õppisid ära siis magistrandid robotika ja 15 minuti õppisid kodugeimlaabi selgeks. Et ja ingliskeeles rääkisid ja said siis teada, et nad mõned olid ühe nimega veel, noh, et see meie kooli lapse siis see välismaalane, see oli siis ühe nimega, neil hakkasid kohe rääkima oma mingisugused kodulugusid ja lastele meeldib, sest et nad ütlevad, et nad saavad ennast näidata ja neid kiidetakse ja nad tunnevad, et nad teevad midagi olulist. Et võib-olla tavalises ainetunnis on nad natuke vaiksemad, rahulikumad. Ja siin nad kasutavad siis oma aju, nagu nad on mulle öelnud, esimene klass ei oska väga selgitada, aga ütles, et aju töötab, et see meeldis. Ja siis küsivadki kõik sellised, noh, kus ma ütlengi kaameramehed siis, et aga kas neist kõik saavad nüüd programmeerijad? No ja siis küsid laste käest ja noh, nemad ütlevad, ei, et meil on üldse siin see keskendumine ja siis meile meeldib, et ma saan oma maailma luua, aga mina hakkan luuljaks ikka. Aga sa arvad, et asju kasvatad, ei noh, mul ikka robotid võiks seal taga tantsida ja noh, lapsele oma lugu, mis seal nagu siis tekid. Aga see, kas neist saab programmeerija, sõltub nagu rohkem see, mis seal kodus toimub, et kui isa või ema on itikas ees, siis on laps ka itikas järgi. Aga teised võtavad ikka, et noh, ma tahan noh, müüjaks või tahan seal kuriisi laeva peal kuski midagi teha või... Ja nad vaatavad sedasi. Aga nad vaatavad, kuidas see tehnoloogia võib siis nende elus aidata. Ja üsna kõige olulisem asi, mis me siis selle programmis ja asja elus õpetame, on see, et sa ei pea ootama, et keegi sulle midagi ära teeb. Et ma ei pea ootama, et mis äpp maailmas olemas on.
Sina ütled, mis äppi sa tahad, sina teed selle äppi valmis. Ise otsustan, mina ei oota see, mis Inglismaal või Ameerikal tehakse. Mina olen ise selle asja valmis. Ja lapsed samamoodi. Ja kui nad võtavad ja ütlevad, et mina otsustan oma karjääri üle, mina otsustan, mis mu palk on. Ja kui ma ei saa, siis ma lähen, teen muid asju ja ikka lõpuks saan need asjad. Siis see enesekindlus, mis meie lastest tuleb, see on fantastiline. No, siin video ka, et ma ei sama udujuttudel ei räägi. Natuke ingliskeeles, kas me Marko saame heliga. Tallinn doesn't look high-tech. Parts of Estonia's capital are 900 years old, but appearances can deceive. When it comes to embracing technology early, Estonia's been showing the way. It's 9 a.m. at the Pelgulinna Gymnasium, a Tallinn state school, and for these 7- and 8-year-olds, it's time for robotics. It teaches them that everything is programmable. Our goal is to give them experience what is the future light will be, because they are the inventors of the future. Are you enjoying this lesson? Is it good fun? Kas teile meeldib see tund täna? Yeah. Aha, they are saying that it's very interesting and they can think, they use their brain. As in many Estonian schools, children here don't just use computers, they are taught their language. This class is generating QR codes for use with smartphones. Some of these kids are just 7 and introducing them to smartphones at such a young age, it's very early, isn't it? When they are going to the kindergarten, they already have smartphones. When they come to school, everybody has smartphones. We should teach them to do it properly. Schools in Estonia have been online since the late 1990s. The idea of teaching young kids programming was embraced here earlier and more wholeheartedly than in many other countries. And this digital drive hasn't just come from teachers or IT companies, it's come from the very top. The president himself. Thomas Hendrik Ilves was a government minister in the 1990s who foresaw the digital revolution early. I started pushing for interneting all of the schools, getting all schools connected and with computers, which came out of my own experience. I had a fantastic mathematics teacher who taught a small group of us in my school to program in 1968. In the UK, amongst many parents, there's this fear, I think it's fair to say, about how much digital time kids should have. Do you think that fear is misplaced? Well, I don't know what the average amount of time spent watching television is in the UK, but certainly that's strictly passive. Far happier to see children interacting with computers than I am to see children watching television. Cambridge-based No, tema räägib meile siis Arduino kasutamisest ja kinnitab ka seda, et ega see Office kuhugi meil ei kao. Sellest ei ole probleem, et Office kuhugi ei kao, et teised asjad tulevad lihtsalt juurde. Et ma arvan, et mingisuguse uurimuste tegemine võiks rahulikult 4., 3., 5., 6. Klass olla juba seal selge ja siis seal tulevadki need oskused, kuidas siis oma tööd vormistada. Et praegu see pantjomki, mis on selle gümnaasiumis teeme ja õpetajatega, see on ikka nalja number, ütleme ausalt. Et ma arvan, et sellised oskused peaks olema altpoolt juba selged. Aga kuna seda pole enne tehtud koolides, siis me kõigepealt üritame teha nagu ülemisotsa selgeks ja siis alumisega järgi tulla. Mind huvitaks parem see olukord, mis juhtub 10 aasta pärast, kui need õpilased jõuavad ülikooli. Kuidas siis ülikool muutuma peab alt ära? Sest et meie oleme juba oma osa ära teinud. Aga koolijuhile loomulikult tasub rääkida, et meil on igasugust asju vaja ja nii kui ta ütlebki teile, et mine kuu peale oma jutu peale, siis ütleb, väga hea, sellel aastal ongi kuu peale missioon, et teeme siis ära. Et siis on need vahvad asjad, et erinevad projektid ja siis on see Lego Mindstormi Evo 3 matt või mida siukest, et seal on need uued robotid tulevad juurde ja kuna itse annab raha ka juurde, siis võibolla ei olegi nii hirmus siukest asja kooli muretseda. Ja mida muud siis? Kuula, vaata, mõtle, mida teised teevad ja vahepeal peatu, sest et tagasi liikumine või eestormamine väga palju ei aita meid edasi, samm peab olema kindel ja
ühesugune, siis me jõuame aeglaselt, aga kindlasti kohale. Aitäh! Tahetakse siis, kas kellegil on küsimusi mulle? Nii, nüüd tuleb salvestatavad küsimus ka. Birgi, kas sa oskad kirjeldada, mis õpilaste aru saamisest tehnoloogiast on muutunud, ütleme, nende aastate jooksul, nüüd paari aasta jooksul, mis te rohkem tööd teinud, ütleme, nad on näiteks programmeerimisega kätt proovinud, et kas nad kuidagi tajuvad seda teist moodi, kas nad saavad sellest kuidagi paremini aru, kas nad vaatavad seda teist moodi? Tegelikult, mis muutunud on see, et kui meie räägime e-õppest ja m-õppest, nad küsivad, mis asjad need seal ees on. Nende jaoks on see õppimine. Ja õppimine on, noh, vahet ei ole, mis sa seal teed. Et, noh, ma pean matemaatikas õppima, eesti keeles igal pool pean õppima. Aga nad tulevad hea meelega tundi ja neil on huvi, et see huvitava kool ja sellised asjad on väga head. Aga mis ma ei maininud enne, te nägite seal ekraani peal lapsi seal möllamas ja meil on ka videod Jaapanist ja igal poolt mujalt, kus siis ka lapsed seletavad. Ja tuleb välja, paljud õpilased, kes on sattunud videosse, kes on liidrid klassis, meil seal arvutiklassis, kes jagavad väga hästi, kuidas gruppi koos hoida, mida kellelegi ülesandeks anda ja kuidas need asju kokku panna, on tegelikult haridusliku erivajadusega lapsed. Matemaatika eesti keele tunnis saavad kohe kolki ja öeldakse, et võib-olla ei sobigi meie kooli õppima, sest nad ei ole võimelist õppima klassiga koos. Ja meie arvutitunnis me ei näe seda, sest nad on nii asjalikud, Ja kui ta laps räägib ise neljandas klassis inglise keeles, said sa soravalt ja ilusasti saab aru täiesti kulda. Et näitame vanematele, näitame komissionidesse, ütleme, et see laps ei ole ju selline hev, et me peaks kuugi teda ära saatma, ära kanalast maha. Kasvab järgi ja teeb oma asju ja ta on leidnud oma ala, mis talle meeldib, et laseme tal seal tegutseda. Aitäh! Aitäh teile! Kas on veel küsimusi? Kui ei ole, siis me lähme kohe edasi. Ütleme veel kord Birgile aitäh ja ma annan ühe väikese meene meie poolt. Aitäh! Et aplaus!